Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 yang beranggotakan 4 orang. Dan saya sendiri Anera Rianti bersama teman-teman saya Ardila Jiwadi, Ganung Harisaputra, dan juga Ilham Setiaji Hermawan. Baik, kami akan presentasi tentang pembahasan kami yaitu pada PT Angin Ribut. PT Angin Ribut merupakan suatu usaha yang bergerak pada bidang alat kesehatan. Walaupun sebuah perusahaan cukup yang besar, namun sistem informasi penggajian pada perusahaan tersebut ada beberapa tahap yang masih dilakukan dengan cara yang manual, sehingga dapat menyebabkan tidak efektif dalam memanajemen waktu dan keamanan data. Hal ini menjadikan sistem penggajian perlu didukung oleh sistem informasi yang baik. Dalam rangka mengembangkan sistem penggajian di PT Angin Ribut, di sini ada kata kunci ya, sistemnya penggajian efektif website CI. Next slide. Nah, yang pertama adalah latar belakang masalah. Perkembangan dunia teknologi dan informasi saat ini semakin cepat memasuki berbagai bidang. Salah satu perkembangan yang penting adalah semakin dibutuhkannya penggunaan alat pengolah data yang berfungsi untuk menghasilkan informasi yang dibutuhkan. Dengan adanya komputer sebagai alat pendukung pengolah data, maka semua bidang dalam suatu perusahaan dapat dikomputerisasikan. Tentu saja hal ini dapat mendukung keberhasilan suatu perusahaan dalam mencapai tujuan. Next slide. Yang kedua yaitu mengenai rumusan masalah. Nah, mengenai rumusan masalah ini, bagaimana merancang dan membangun sistem informasi penggajian karyawan berbasis website yang dapat memudahkan dalam pengelolaan data agar tidak terjadi kesalahan. Mudah dipahami dan memperlancar cara kerja karyawan dalam pengolahan data penggajian karyawan yang lebih efektif dan efisien. Poin ketiga, batas masalah. Batasan masalah. Mengenai batasan masalah agar pembahasan tidak meluas dan tidak menimbulkan terjadinya penyimpangan permasalahan yang ada, maka penulis membatasi permasalahan sebagai berikut. Yaitu dalam sistem yang dibangun hanya membahas, back to slide. Dalam sistem yang dibangun hanya membahas operasi entry gaji karyawan, cetak slip gaji, dan cetak laporan penggajian. Next slide. Poin 4 yaitu tujuan penelitian. Nah, tujuan dari penelitian ini adalah merancang dan membuat sebuah website yang dapat mengelola penggajian karyawan secara terkomputerisasi. Terus, untuk memenuhi tugas akhir semester 4 mata kuliah Analisa dan Perancangan Sistem Informasi Universitas Bina Sarana Informatika, poin kelima, manfaat yang diperoleh dari manfaat penelitian ya, manfaat yang diperoleh dari pembuatan sistem ini yaitu lebih memudahkan dalam mengelola dan memproses data penggajian karyawan, memberikan kemudahan dalam penyajian laporan gaji karyawan, mempermudah dan memperlancar cara kerja karyawan dalam pengolahan data penggajian karyawan yang lebih efektif dan efisien. Next slide. Metode penelitian. Metode yang digunakan dalam penelitian adalah metode observasi. Melalui metode ini, penulis melakukan observasi langsung. Di PT Angin Ribut, observasi ini dilakukan guna melihat langsung proses kerja yang berjalan. Metode wawancara. Untuk mengetahui permasalahan yang dihadapi secara kompleks, serta proses penggajian yang sedang berjalan atau digunakan PT Angin Ribut. Studi kepustakaan, yaitu dengan mengumpulkan berbagai sumber-sumber referensi baik berupa buku, artikel, dan sumber-sumber lainnya sebagai acuan dalam analisa sistem penggajian karyawan serta penyusunan laporan. Next akan dilanjutkan oleh Ardi. Baik, terima kasih Mbak Ani. Selanjutnya saya akan menjelaskan nomor 7 metode pengembangan sistem informasi. Pada bab sistem informasi penggajian akan dijelaskan mengenai dasar teori dalam pembuatan sistem informasi penggajian. Sistem informasi penggajian merupakan sistem pembayaran atas jasa yang diserahkan oleh karyawan yang bekerja sebagai manajer.
atau kepada karyawan yang gajinya dibayar bulanan, berhubungan dengan penggajian. Nomor 8, ini ada manajemen proyek. Manajemen proyek adalah kegiatan merencanakan, mengorganisasikan, mengarahkan, dan mengendalikan sumber daya organisasi perusahaan untuk mencapai tujuan tertentu dalam waktu tertentu dengan sumber daya yang tertentu pula. Manajemen proyek sangat cocok untuk suatu lingkungan bisnis yang menuntut kemampuan akuntansi, fleksibilitas, inovasi, kecepatan, dan perbaikan yang berkelanjutan. Nomor 9 ada analisis kebutuhan. Ide utama dari pembuatan perangkat lunak sistem penggajian karyawan ini adalah untuk menggantikan sistem penggajian manual yang sudah ada dengan antara muka yang sederhana supaya pengguna dapat cepat memahaminya. Oleh karena fasilitas yang disediakan oleh perangkat lunak mencakup fungsi-fungsi yang terdapat pada sistem penggajian manual. Di sini ada analisa dan perancangan sistem berorientasi objek dengan UNIFID. Nomor 1 ada modeling language atau UML. Language. Analisa dan perancangan sistem berorientasi objek merupakan penguraian suatu sistem informasi ke dalam bagian-bagian komponen sistem informasi dengan maksud mengevaluasi hambatan yang terjadi sehingga dapat diusulkan suatu perbaikan dengan metode UML. Dan di B ada perancangan sistem berorientasi objek. Perancangan sistem berorientasi objek merupakan tahap lanjutan setelah analisa berorientasi objek. Rancangan berorientasi objek adalah suatu pendekatan yang digunakan untuk menspesifikasikan kebutuhan sistem dengan mengkolaborasikan objek-objek atribut-atribut atau metode-metode yang ada. Nomor C, ini ada pendekatan pembuatan aplikasi. Pada metode yang digunakan dalam penelitian ini adalah research dan development, penelitian dan pengembangan. Research dan development adalah proses peneliti kebutuhan pelanggan dan kemudian mengembangkan produk untuk memenuhi kebutuhan tersebut. Research and development merupakan studi sistematik proses pengembangan dan evaluasi dengan tujuan menciptakan suatu dasar empiris untuk menciptakan produk-produk. Berikut adalah activity diagram proses penggajian karyawan. Di sini angka pertama, activity diagram pendataan karyawan. Di sini ada bagian-bagiannya. Pertama-tama kita mencatat data, lalu memberikan data dan menerima data tersebut. Next, kita akan dilanjutkan teman saya, Ilham Syaji. Baik, terima kasih. Selanjutnya akan saya teruskan. Saya Ilham Syaji Hermawan akan meneruskan dimulai dari activity diagram rekapan absensi. Di sini gambarnya terpotong ya, soalnya dimasukin ke PPT ini. Sebenarnya ini ada bagian admin dan sampingnya lagi itu bagian karyawannya. Di sini dimulai dari bagian admin ya, merekap absensi, lalu menyerahkan absensi, lalu di bagian karyawannya menerima rekapan karyawan, menerima rekapan absensi karyawan. Lalu ini ada activity diagram rekapan lembur. Di sini ada bagian personalia dan bagian keuangan. Dimulai dari bagian
personalia ada memberikan data lembur karyawan, lalu bagian keuangan akan melanjutkan menerima data lembur karyawan, merekap jumlah lembur karyawan, lalu jika tidak ada lembur, tidak mendapatkan uang. Jika ada lembur, karyawan akan mendapatkan uang, lalu selesai. Selanjutnya, di sini ada activity diagram slip gaji karyawan. Dimulai dari membuat, menyerahkan, dan karyawan akan menerimanya. Next. Di sini ada use case diagram penggajian karyawan. Di sini ada bagian keuangan, yaitu dengan entry bagian. Ini di sini gambarnya blur banget ya. Tapi kalau di PDF-nya sih enggak ini, harusnya. Ini ada entry bagian karyawan, entry data karyawan, entry tunjangan, entry potongan, entry absensi, entry lembur, lalu ada entry slip gaji, include cetak slip gaji, lalu di bawahnya itu yang terakhir apa itu, Mas Ari? Cetak laporan penggajian. Ya, cetak laporan penggajian. Lalu selanjutnya di sini di laptop saya nggak kelihatan, Bu. Di sini ada selanjutnya di sini ada activity diagram laporan penggajian karyawan ya. Dari bagian admin atau personalianya merekap total gaji pada periode tertentu, di sini terpotong, lalu menyerahkan laporannya ke pimpinan keuangan ya mungkin. Lalu menerima gaji, maaf ya Bu, soalnya di sini di PPT-nya terpotong jadi kurang enak dibacanya. Lalu selanjutnya berikut ini adalah RD dari PT Angin Ribut ya. Bisa jelas sendiri teman-teman, Bu Guru dosen, Bu dosen. Ada absensi, lembur, potongan, gaji, dan sebagainya. Lalu selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya melanjutkan untuk masuk ke halaman input data karyawan. Di sini ada nama karyawan, tempat lahir, tanggal, agama, alamat karyawan, nomor HP, email, password, foto file, dan ID jabatan. Selanjutnya, di sini kita masuk ke halaman karyawan list. Di sini ada nama-nama karyawan, tempat lahir, tanggal lahir, agama, email, password, foto, ID jabatan, dan action. Next. Dan juga bisa kita masuk langsung ke Microsoft Word jika ingin ngeprint lewat Word atau mau ngasih filenya. Lanjut. Nah, di sini kita bisa untuk membuat karyawan create atau membuat registrasi karyawan. Di sini ada ID karyawan, ID absen, ID jabatan, gaji pokok, tunjangan jabatan, potongan, gaji bersih. Lalu kita klik create. Next. Nah, ini untuk kita masuk ke halaman gaji karyawan list. Nah, di sini kita ada bisa lihat listnya. Nomor, ID karyawan, ID absen, ID jabatan. Nah, dan saya lihat gaji bersihnya. Di situ ada tampil gaji bersihnya 6 juta. Untuk
jika kita ingin masuk ke Excel, kita bisa langsung klik Excel dan kita bisa langsung nge-print atau bisa minta untuk kasih file ke kalian itu. Ya, demikian, terima kasih untuk penjelasan tentang gaji karyawan berbasis web. Terima kasih. Jika ada salah kata, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.